Aqagu ulloq tassaavoq meeqqat ulluat. Upernavimmut paasiniaasuugut Upernavimmimmita meeqqat ulluani susoqassava. Meeqqat tassa U12-t, U10-llu assammik arsaallutik Sisimiuni unammeqqammerput. Illerup naammassiartuaarnerani Sisimiunut attaveqarumaarpugut. Ukrainemut aningaasanik katersuiniarneq Røde Korsimik ingerlanneqarpoq. Ullumikkullu ulloq tassaavoq katersuiniarnermi ulloq kingulleq. Kalaaleqaterput Kim Ujarak Amerikami unammeqqammerpoq. Kim Ujarak unnuk manna aamma sammingaatsiassavarput, pulaartukkalu tikilluaqqurusuppakka. Timersornermut naalakkersuisoq Peter Olsen kiisalu Frederik Rosing, Frederik Lundblad. Utoqqatserpunga. Siullermik Peter Olsen. Kim Ujarak. Nunarput erfalaserput. Takusinnaavarput aamma erfalaserput. Tassa takutillattaavaa, qanoq misigisimanarpa naalakkersuisut? Assaat ingasak, assaat torrak, ingasangajappoq, assorsuaq nuannerpoq aamma tulluusimaarnartorujussuuvoq aamma tanngassimaarnarluni. Aamma qularinngilara aamma nunaqqatigiit tamatta aamma tamanna aamma taamatut misigigipput. Aap. Frederik Lundblad, tassa oqaatigivara U10-t U12-t Sisimiuni unammeqqammerput. Taakku illit qanoq malinnaavigitigivit? Tassa ernera U10-nik ilaagami malinnaaffigaakka. Aatsaammi taama pissanganartigisunik. Aap, unnuup paasisaqarluassuugut. Akunnermik ataatsimik aallakaatitsilluta aallartippugut, isiginnaarluarisi. Nunarsuaq tamakkerlugu aqagu meeqqat ulloqassapput. Aamma Nunumik Atillit ulloqassaagut. Upernavimmut attaveqarfigaarput Pele Kleemann. Pele Kleemann, tassa illit Peqqik sunngiffimmilu aqutsisuuvutit. Upernavimmi aqagu susoqassava? Siullermik ulluinnarni naqitsinngilanga, pitsaaliuinnarni siunnersortigiga, Peqqik sunngiffip ataani, taava ataqatigiissaarisinullu ilaasimallunga meeqqat ulluanni. Siullermik qujavugut taama periarfitsinneqaratta meeqqat ulluanni tunngasumik erseqqissaalaarnitsatsinnut. Taava NAKUUSA aamma meeqqat inuusuttuaqqat suliniaqatigiiffiit qulequtaralugu ikinngutigiinni pitsaasoq aamma tamaani peqataaffigissavarput. Nalunaaqutaq 10-nut aallartittumik. Meeqqat atuarfianni, atuarfik suleqatigalugu pilersaarusiorsimavugut. Taannalu 10-nut atuarfiit eqqaanni aallartikkumaarpoq. Siullermik tikilluaqqusissuseq, Naikkam ataatsimiititaliami ilaasortaq Julia Carlsen, tikilluaqqusiumaarpoq. Taavali meeqqat ulluanni oqariartuutigineqartut nuna tamakkerlugu, apuukkumaarpaa meeqqanut. Taava 10 missaani pisuttuaqatigiinneq ingerlanneqarumaarpoq. Taava isikkarneq missaani aamma oqalugiaqqikkumaarpoq qujassutissaqarluni Naikkam ataatsimiititaliami ilaasortaq Julia Carlsen. Taassumalu kinguninngua, isikkarneq missaani pisuttuaqatigiinnerat apuuppata, tamaani atuarfimmi NAKUUSAQAMI suliaqartut meeraqatiminnut sammisaqartitsiumaarlutik. Taanna pereerpat aamma ilaa assigiinngitsunik immerneqarsimavoq. Taamatullu meeqqat mikinerit eqqarsaatigalugit børnehavemiittut, taavali børnehave Aaqqami, taavali Nuunuaqqani vuggestuemi aamma malunnartinneqarumaarpoq taakkununnga naleqquttumik sammisaqartitsillutik. Taannalu pingaarutilik ukioq manna nutaarsiassatut qulequtarineqartoq, meeqqat inuusuttuaqqallu suliniaqatigiiffianni, ataqatigiissaarneqartoq sineriak tamarmi peqataaffigineqartussamut taamaalilluta peqataatsigut aamma Upernavimmi. Torrak, Pele, tassa Upernavimmi meeqqat katillugit 300 missaanniipput. Ukioq manna meeqqat ulluat ukiunit allanit qanoq allaanerutigissava? Ukua aaqqissuutsit taanna qulequtaq oqariartuutigineqartussaq, nuna tamakkerlugu aatsaat suleqataasaleramali, ataatsimut oqariartaffigineqarpoq. Taava meeqqat ornittagaanni assigiinngitsuni, soorlu Nordstjernemi, klubbimi, første klassiniit tredje klassinut, aamma pilersaarusiorsimapput. Tassani sammisaqartitsissallutik meeqqat oqariartuutaat taavali sutugatsinneqarlutik. Klubbillu aappaani qaammaliami aamma taamatut qulleqqat kingorna aamma sammisaqartitsiumaarlutik fjerde klassininngaanniit qummut ukiulinut. Meeqqat pilerpasippat? Meeqqat piareersaaqataasut malugisinnaavara taavali assigiinngitsunik programmiliornermi akiutinneqartut taakkunani sullissivik ilisimatitsipput. Taakkua pereerpat. Aamma ualikkut, aamma ingerlaqqisseeq pingasunut, pingasuninngaanniit sisamat tungaanut katersugaasivik aaqqissugaannik meeqqat atorfiat anitsiartarfianni pattamut arsaassapput. Taassumalu kingorna klubbimut sutortinneqarumaarlutik præmianik arlaannik agguaaniaramik meeraqatigiit imminnut aaqqissukkaminnut. Taava ulloq nikkasillugu unnukkiartornerani arfineq-marluk qeqqanut aamma katersortarfiit silataani timersoqatigiiffik UB-83 suleqatigalugu meeqqanut tamanut sammisaqartitsiniarput. Taavali assigiinngitsunik sammisaqarlutik sutugatsinneqarlutik. Taava ulloq nikkaserneqarumaarpoq qitinnermi, tassa arfineq-marluk missaaninngaanniit qulaalaat tungaanut. Nipilersortuujumaarlunili ulluni ukunani U18-imiillu ittartigarput, Pavia Davidsen meeqqanut nuannarineqaqisoq. Nikkasiumaarluni ullormut tassani. Pele Kleemann, qujanarsuaq Upernavimmiit toqqaannartumik paasitissiisinnaagavit. Aamma qujanaq periarfissinneqaratta. Sammisaq una pilaariarukku Frederik Lundblad, meeqqat ulluat illit nammineq meeraanninnik nalliussisarpigit? Taannartaa eqqaamanngilara meeraanni nammineq, kisianni piffissami kingullermi soorunami malinnaaffiginikuuara meeqqakkalu nuannisaaqatigisarlugit ulloq taanna. 1925-mi Genèvemi, tassa Schweizimi, meeqqat ulluat pilersinneqarpoq. Peter Olsen, illit 1961-imi inunngorputit. Meeqqat ulluat qanoq eqqaamasaqarfigivigit? Tassa Frederik tulliit aamma oqarusuppunga, ilaa uanga meeraavunga 60-ikkut naajartulernerani 70-ikkullu aallartilaarnerani taamanikkut meeqqanut ullunut tunngasumik uanga ilisimasaqanngivippunga, aamma eqqaamasaqanngivippunga, tassa kisianni soorlu aamma Frederik aamma oqarusuppunga aamma uagut qitorniulerpugut 80-ikkut naalerneranni, 90-ikkunni, tassa aatsaat qitorniuleriaratta tassa taanna meeqqat ulluat taamaalilluni aatsaat ilisimallualerparput aamma peqataaffigilluartarnikuuvoq taamanikkut. Massakkullu meeqqat aamma inersimasunngorlutik. Tassa massakkut meeqqat inersimasunngornikuupput, massakkut aamma paarisaqarpugut kisianni taanna tassami ukioq manna tassa apersortittussaavoq suli meeraavoq, kisianni tassa taanna aamma suli aamma peqatigisarparput aamma nuannaaqatigalugulu. Aap. Imaallaat aamma meeqqat ulluat sammilaarparput. Allamullu sammisamut allamut nasaassaagut, tassa Nuummi 1967-imili qatserisarfiusimasoq isaterlugu aallartinneqareersoq alakkarparput. Leif Brandtip manna suliartorfigisartagaa sapaatip akunnerani siuliani qimanneqarpoq. Misiginikuusagut soorunami eqqaajartornarput manna qimaleratsigu. Soorlu biilinik aallarata manna qimallugu immaqa misigissutsit tamaasa atorlugit ingerlagunarpugut. Massumami qimalernera misigissutsitigut pikkunarsimavoq. Misigisartakkagut assigiinnginnermik nuannersut nuanniitsullu misiginikuugatsigit soorunami tamakku aamma eqqarsaatitsinnittarput. Qatserisartorpassuarnimmi manna ukiuni 55-inngulersuni suliffigineqarsimasoq pilersaarutit malillugit aqagumiit isaterlugu aallartinneqassaaq. Qatserisarfiup sananeqaqqaarneraniit manna sulliviusimavoq. Silaannarmi apparatinut taagortakkatsinni immiusarfiuvoq. Taava taanna qatserisarfik manna pileqqaarmat centralitut taavalu allaffittut atornikuuvoq. Akunnerpassuimmi atortut aamma maani salinneqartarsimapput. Qatserutit slangi atoriikkagut soorunami aamma ippattarmata taava maani asaasarpugut slangi. Qatserisartunngorniat ingerlaqqittullu manna ilinniarfittut pikkorissarfittullu pissassarfigisarsimavaat. Leif Brandtip Sisimiuni 2003-mili pujorsiortutut holdlederitullu ilaatigut ilinniagaqarsimasup 2019-imili manna suliffigilerpaa. Amerlavagut taamatut isumaqartoqattaartut nuannaralugit ingerlasut. Taamaammat uannut aamma pingaaruteqartorujussuuvoq nuannarisat ingerlannissaat. Maanilu suliarpassuit nuannersut ilagaat inuit qatserisartunut qujaniartarnerat. Ikiorsimasagut ilaanni takkuttarput qujaniarlutik, qujaffigiartarlutalu. Soorunami qamut nuannaallannartarpoq, ikiussimatilluni taamatut taavalu qujajartoraangata suli nuannerninngortarluni kajuminnarninngortarpoq ikiuinissaq. Nuummi qatserisartut illutoqaat takoreeratsigu maanna nutaarsuarmut takornarniassaagut. Suleqaterput Anne Maria Petersen, suaniippit? Tassa takusinnaasatsitut maanna qatserisartut biilinut inissiisarfimmiippugut, tassa immaqa Nuummiut taallugu garagianiippugut. Aamma takuneqarsinnaannguatsiarpoq makkua eqqanni suli tukakujuppoq. Tamassuma takussutissariinnarpaa illumut nutaarsuarmut tassa qatserisartut nutseqqammertut. Alutornarpa? Assut alutornaqaaq. Takunikuunngisaannarpakka qatserisartut biiliit taama amerlatigisut ataatsimoorlutik. Tassami uninngaannartut, ilaa sungiusimavarpummi aqqusinermi immaqa paapoortut sanioqquttut marsipallalaarlugit tassa tarrererissapput. Kisianni aatsaat taama amerlatigisut qanimut takullugit alutornaqaat. Anne Maria, takusinnaavara saninniip ledningit karsikullu. Naammassivissimanngitsoruna? Tassa aatsaannguaq oqaatigereerneratut nutseqqammeramik suli tukakujuttoq taanna takussutissariinnarpaa suli inissivissimanngitsut. Tassa suli nutserneq suli tuvissimanngillat, kisianni tassa massakkut takusinnaasatsitut qatserisartut uku lastbiilerpassuit piareersimapput arlaannik susoqassagaluarpat. Ilanngutassiamik tassa massakkut takusaqassaagut, taanna immiunnikuusarsi atagu takulaariartigu. Una illorsuaq qatserutaasivitoqqamut sanilliullugu nutaaliaaneroqaaq. Qatserisartut pisortaat Knud Petersen illutaarsuarmut nutseqqammerpoq. Qatserutaasivittaaq qamisaassuarnik biilinut angerlarsimaffiinnaassanngilaq, atuarfiutigissaaq. Ukua ineeqqat tassa atuartunut grupperummissat unalu sanianiittorlu. Siunissamili maani unnuisalernissaq aamma periarfissanngorsinnaavoq. Ulloq unnuarlu piaartunngussagaluarutta qaqugusinersoq kisianni naluarput. Tassa ineeqqat arfineq-pingasuupput aamma piareerlutik taappi. Taava ingerlariarutta uunga imaattoq. Soorunami aamma siunissami arnartarnissarput eqqarsaatigalugu arnartaqarpugut maannakkut ataatsimik immikkut uffarfeqarpoq, perusuertarfeqarluni, atisaqartarfeqarluni. Uunga ammut ingerlariarutta tassa gangi aappaa. Uani ulloq unnuarlu piaartuusartussat aajukua tassa errorsivissaat panersivissaallu. Taava qamaniippoq. Kantiinarput tassa taamatut isikkoqassooq. Taava ulluinnarni imaluunniit weekendini pisoqaraangat qatserisartut maani pulaartut uani eqqissisimaartarsimapput. Imaluunniit vartiugaangamilluunniit aamma tassani issinnaasarlutik. Immaqa amukarutta. Ataguli qatserisartut atortui nutaaliat takunialaariartigit. Aap, tassa garagiarsuarmi pivugut, una qatserutaasivik nutaaq. Tassa isuaninngaanniit isuani 100 meteriuvoq. Arsaattarfissuarsinnaagaluarpoq. Takusinnaasat malillugu suli portit pingasut iluamik naammassereernikuugaluarput makkua atortorissaarutit sanaartornermi iluaniinnikuusut piiarlugit aallartikkamikkit. Tassa peeriarpat tassa nussorlugit aallartissavagut biiligut allallu. Tassa innuttatta qatserisartut atisalersortarfiat. Slangit uani tassa pigaatsigit ingerlaannarlugit soorlu ippannikut atornikuusut. Piutsigit uunga ilillugu koblingia ikkutiinnarlugu soorlu uaniikkami slange qernertoq pulateriaarsuusaq. Koblingia uunga ikkukkutsigu tassa nammineq ingerlatissavaa. Tamaviagal asariarlugu, panerseriarlugu, illuatungaatigut anillassooq uunga piguni imunikuulluni. Tigoriaannanngorlugit. Aamma errorsivissuartaarsimapput. Soorlu maannakkut aamma una pujorsiortut atortorissaarutai anersaartuutit nammattagai aamma ingerlaannarlugu tassa atoreeraangatsigit errorsivimmut uunga ilisinnaanngorpagut. Ipaarutitigiullugit erroriarlutik panersaarlutik tassa naammassisassapput. Taava aana tassa biilinut asaavissarput. Biilinut, biileeqqanullu allanullu asaavissarput. Atortut eqqarsaatigalugit cirka qanoq amerlatigisunik ornigussinnaavisi? Pingasunut ornigussinnaavugut. Qatserussuaqaratta pingasut taavalu tangkorunut marluk aamma. Kisianni apeqqutaalluni qanoq annertutiginersoq aamma ilaa. Ikuallattoqalissagaluarpat massakkut aneriaannaavisi? Ja, aneriaannaavugut. Tassa piareeqqavugut tamatta. Ja, ilanngutassiami takoriikkatsitut qatserisartut pisortaat Knud Petersen maani nikorfaqatigaara. Peterseniinnaalluta. Tassa Knud tallimanngormat KNR-imi maani takornariartikkatsigu ilanngutassiami aatsaannguaq takusatsinni ulapittorujussuuvusi. Suliasi sumut killippat? Ila naammassiartorusaarpugut maannakkut. Qujanartumik sulisugut qatserisartut saniatigoorlugu ikiuukkiartortarami. Aamma taava maani sulisut marluk sisamaat sulisugut ullumi, ullumimut tikillugu porti arlalippassuit naammassereerpagut maannakkut inaalissorlugit inissaannut, taava tullerutiinnarpoq maannakkut nivinngaatiternissaat. Tassa ilanngutassiami takoriikkatsitut qangarnisaq massakkullu nutaaq. Una illup nutaarsuaq qangarnissamut sanilliullugu qanoq sanilliussinnaaviuk? Ila tupinnaqaaq una nutaarsuaq, assorsuaq tupinnarpoq. Panna nutaanngitsoq qimakkatsigu suna tamarmi assatsinnik suliarisaratsigit suliassat assigiinngitsorpassuit. Maani tassa suna tamarmi automatiskiugami soorlu una eqqaaginnarsinnaavara slanginik asaaneq maskiinamut ikkukkutsigit tassa nammineerlutik asattarput panerserlutillu nammineerlutik imusarlutik. Ja. Taava qatserisartut atugaat qanoq pitsaanerulernissaat eqqaakannereeraluara, kisianni qanoq pitsaanerulernissaat takorloorpiuk? Ila pitsanngortorujussuupput, ingammik uagut maani Kommuneqarfik Sermersuumi malinnaasorujussuuvugut makku atortorissaarutit tungaatigut assigiinngitsorpassuarnut. Aamma uani aggustimi nutaat biilersuit marluk tikittussaapput. Una eqqarsaatiginerullugu aamma mittarfik atulernissaata tungaanut maani atortorissaarutigut aamma malinnaasariaqarami pinngitsooratik. Kisianni tassa siuariartornerput malunnartorujorujussuuvoq. Ja, tassa illit ukiamut soraarninngortussaavutit, ukiorpassuit qatserisartuunikuuvutit. Tassa ukiuni 45, nej, 43-ni, ukiuni 43-ni qatserisartuunikuuvutit. Atortutigut pitsanngoriartorneq taamanerniit ullumimut qanoq ingerlava? Ila tupinnartorujussuuvoq tassa malinnaanngikkaanni atortorissaarutit tungaatigut kinguaattoorsinnaasarput aamma makkua suli peqarpoq, peqalaarpugut suli GTO nalaaninngaanneersut aamma Nuuk Kommuni nalaaninngaanneersut. Kisianni tassa atortorissaarutit atorsinnaagaangatsigit soorunami piniartarpagut akuersassumik peqqaartut soorunami qullersatsinninngaanniit. Kisianni tassa atortorissaarutit tungaatigut malinnaasorujussuuvoq maani. Ja, tassa massakkut illorsuaq nutaaq atuleqqammerparsi. Una nutaamik qatserisarfittaarnersoq ilutigalugu naatsorsuutigisinnaaviuk qatserisartutut sulerusuttut amerlanerulissasut? Neriuppunga taamaattoqassasoq. Aamma qinnuteqartut arlalippassuugamik maani Kommuneqarfik Sermersuup iluani qatserisartunngorniat. Manna naammasseriarpat suna tamarmi inaaleriarpat tassa aamma soorunami nittartaatigissavarput qaa qatserisartunngorniaritsi. Qatserisartuulluni suliaq kajumeralugu nuannersorujussuuvoq, aap, aamma allanik nalaataateqartarpugut assigiinngitsorpassuarnik. Kisianni taakku ukiut 43-nngornerani uanga tassa qatserisartut pingasuinnaavik nalaataminnik asoornikuupput. Suliasi nuannersimassaqaaq. Qujanarlu unnuk manna maani periarfissaqarfigigatsigu. Qujanaq ilissilu. Tassa aap maanngaanniit Kunuup apersorneraniit, Peterseneqatiga apersorneraniit Pedersenimut uteqqissagut tassa Nuunu, ilissi massakkut suna sammilerpisiuk? Aap. Petersenikkunnut qujanaq, tassa qatserisartuniit aamma immaqa qatserisartut nukittoorsuusarmata aamma massakkut sammissavarput kalaaleqaterput nukittoorsuaq. Aamma takusinnaavarput Kim Ujarak. Immaqa iluamik nassuiaataariaqanngilara kinaanersoq amerlagaaratta nalunngikkaa. Kisianni Peter Olsen, Kim Ujarak tassa nukittoorsuuvoq, naalagaaffeqatigiinni nukitsinerpaavoq. Qanoq malinnaaffigitigivit? Aa, tassa malinnaaffiginngaatsialaarnikuuara. Tassa aamma siorna aamma naapisimaarnikuuara Naalakkersuisutut. Taavalu aamma tassa aamma nalunngilara aamma oktobarimi siorna, oktobarimiooqqooqaaq tuluit nunaanni Arnold Festival taamatunngaatsiarpoq taaguutilik aamma nukittooqqappassuit aamma peqataaffissanik aamma peqataajartortussaasut pillugu tassa malinnaaffiginikuuara. Taava taanna sioqqullugu aamma tassa nunatsinnilu aamma qallunaat aamma taamatut aamma qanoruna nakuuneqqusaanneranik aamma taanna malinnaaffigalugu aamma tassami malinnaaffiginngaatsiarnikuuara. Tamanna naapikkakkit qanoq misigisimanarpa? Assorsuaq nuannerpoq aamma tulluusimaarnarpoq aamma, tassami aatsaat takuara aamma naapippara aamma tassami assorsuaq oqaloqatiguminarpoq aamma inuinnaasut inuinnanngusoq, qanoq pinerpa. Nunamut tunngasoq, inussiarnersoq, soorlu isikkumitut taamarsuup. Qununartiginngitsoq. Qununartiginngitsoq, inutsialassuorpasittoq, ja. Suu. Aa. Illimmi, qanoq malinnaaffigitigivit? Tassa soorunami ukiut siuliini aamma malinnaaffigaara, unammiartornerit taakkua malinnaaffigilluttaavakka taavalu aamma Facebookikkut ikkuttajaagaat taakkua aamma soorunami malinnaaffigaakka assullu nuannaralugit. Ineriartornera qanoq aamma isigivik? Tassa ukiut ingerlaneranni taamatut qaffakkiartorpoq. Ja, tassa malunnarpoq, malinnaaffigigaanni qaqugukkut sakkortunerusumik sungiusarnissani sissuerai, taavalu qaqugukkut sakkortunerusumik sungiusarsinnaanerit tamakkua. Tamakkua taamatut qaffasitsigisumik unammisartuulluni, sungiusartuulluni tamakkua pingaaruteqarput malinnaaffigeqqissaarnissaat. Soorunami aamma nerisanik tunngatillugit, suu. Aap. Kim Ujarak, tassa sammilluartinnagu ilanngutassiamik takusaqalaassaagut, tassami ilanngutassiaq tassani takussavarput Kim Ujaraap ingerlaarnera ukiunilu kingullerni pisimasut. Natermiit kivippaa. Unammeriaatsit sisamat unammissutigineqarput unammissutinilu tamaginni. 401 kilo 2020-mi Kim Ujarak Lorentzenip kivimmagu nuannannersuaqarpoq. Misigivunga ullumikkut iserama maanga tassa kivittussanngorlugu. Taamaattumik upperigalugu iluatsillugu aamma. Nunatta avataaneersut tikisiinnarnagit aamma ornillugit unammillertalerpai. Tassami 2016-imi nunatsinni nukittuneqqusaattoqartalermalli ajugaajuartoq Kim Ujarak Lorentzen nukittuneqqusaalluni timersornermi siuariartortuarsinnarpoq. En, to, tre! 2021-mi nunatsinni nukittuneqqusaannermi naqissuserpaa naalagaaffeqatigiinnermi nukittunersaalluni. Naalagaaffeqatigiinnermi nukittunerpaanngornermi kingorna tamanna naammaginagu sungiusarneq pimoorullugu ingerlatiinnarpaa. Nalunaaquttap akunnerpassuini timigissartarfimmi sungiusarneq ingerlallugu. Taamaasiorpoq ingerlaqqilluni nunat tamalaat nukittuunut unammillertalerusukkami. 2021-mi nunat tamalaaneersut unamminerani Tuluit Nunaanni pisumi Arnold Classicimi peqataanermini sungiusarluarsimanini iluaqutigilluarpaa. Tassami nukittuut nunat tamalaaneersut unammineranni tassani ajugaavoq. Islandimi nunat tamalaaneersut unamminerat 2021-mi unammineq naggataarutigalugu misilittakkatigut aamma katersiffigilluarpaa. Ukioq 2022 aallartisimaliinnartoq sungiusarnermut suli piumassutsimik tunineqaqqiinnarpoq. Tassami nunarsuarmi nukittuneqqusaannermi peqataasussatut qaaqqusaaratarsinnaalluni nalunaarfigineqarami. Representing Greenland, Kim Ujarak! Aarillumi. Nunarsuarmi nukittuneqqusaanneq USA-mi Sacramentomi sapaatip akunnera kingulleq pimmat Kim Ujarak Lorentzen peqataavoq. Unammeqataasut gruppinut avinneqarput tassanngaanniillu marluk ingerlaqqittarlutik. Nunarsuarmi nukittunerpaanut unammineq imaannaanngitsoq Kim Ujarak Lorentzenip uppernarsivaa gruppinit ingerlaqqinnginnami. Tamannali unissutiginagu suli sungiusarluarnissaminut piumassuseqarluarluni nunatsinnut angerlarpoq. Kim Ujarak Pajuk. Ilanngutassiaq takullugu Peter Olsen qanoq ippa? Wow, tassa ingasak nuann' aamma attortinnalaarpoq aamma ulikullannalaarpoq, torrassuaq, alutornaq tassami ila aamma qanoq pinerpa. Ja, nunatsinni taanna uagut sungiusimannginnatsigu taamatut timersorneq ila qanoq oqassaaq una nutaajugami. Taamaattumik wow, pikkunaq torrak ingasak. Ja. Illimmi? Tassa taamatuttaaq soorlu qiiammernarluni ila nunarput sinnerlugu taamatut avammut ittarsaanneq. Aamma ulluinnarni timersortaqatigiiffinni taamatut kattuffiani akuunngikkaluarluni timersornermi taama qaffatigisumik angusaqartoqarsinnaanera uppernarsaqqiinnarpaa nuannertorujussuullunilu. Takuarput aamma ilanngutassiami inuit katersooqapput, tassa inuit illersuipput. Ja. Taanna aamma takullugu qanoq misigisimanarpa? Ja, tassa timersorneq inuiaqatigiinnik kateriffiusarpoq. Ataatsimooqatigiinnermik, misigeqatigiinnermik pilersitsisarpoq. Sorpassuarnik misigissutsinik qaffakaatitsisarpoq. Kalaaliussutsitsinnik tulluusimaarneq pilertarpoq. Taanna suugaluarpalluunniit aporfeqarata taanna tamatta misigisarparput. Una aamma erfalasorput takuarput, ilanngutassiami takuarput, aajuna aamma takusinnaavarput erfalasorput tassaniittoq. Ja. Kalaaliussuseq arlaannik immaqa qaffalaarpa? Soorunami alliallattarpugut immaqa tamatta taanna aappalaartorpoq takugaangatsigu. Siusinnerusukkut pituttorsimasaratta allanut saqqummiunniaraangatta, qallunaat aappalaartuat tunuliaqutaralugu saqqummertarluta. Taanna amigaateqartarpoq. Kisianni nunatta aappalaartua tunuliaqutaralugu saqqummiullugulu pigaangatta tulluusimaarneq, tiguartisimaarneq qaffasinnerusarpoq nuannernerusarlunilu. Aap. Peter Olsen, illit naalakkersuisuuvutit. Una ujaqqap taamatut saqqummernera arlaannik nunatsinni ajunngitsumik kinguneqarnissaa takorloorsinnaavigit? Tassa soorunami neriuppunga aamma uuma aamma massakkut Kimip takutitaa aamma angusagalugu aamma soorunami tamatsinnut inuiaqatigiinnut aamma qanoruna aamma iluaqutaalluarumaartoq aamma, qanoq aamma avammut nunarsuarmioqatitsinnut pitsaassutsimik kusanartupiloorujussuarmik aamma sinnerluta aamma takutitsivoq, aamma maligassuiuvoq, aamma tamatta kikkuugaluaruttaluunniit meeraatillu aamma inuusuttuaraatillu aamma nuannaartorisaqarnissarput aamma pingaartupilorujussuuvoq, qularinngilara aamma massakkorpiaq tassa massakkut una pisoq pinngitsoorani aamma ujaqqamut aammalu tamatsinnut aamma meeqqanut inuusuttuaqanullu aamma qanoq isaanik aamma uisitsissasoq aamma periarfissaqartoq aamma ujaqqatullu aamma sukataaraanni aamma takutitsilluartoqarsinnaasoq aamma nunatsinniinnaanngitsoq aamma nunarsuarput sinnerlugu, nunarsuup sinneranut aamma appakaattoqarsinnaasoq nunarsuarmilu pitsaanerpaaq akornanni aamma pisoqarsinnaalluni. Taanna qanoq tulluusimaarutissaagut aamma nersualaagassagut annertuumik taamaattumik. Frederik Lundblad, tassa illit timersortartutoqaavutit taamatullu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianni aamma ilaasortaallutit. Una Kimip qanigisarilluinnagaa Allan Juul pingaaruteqarluinnartumik aamma inissisimavoq, tassaavarmi taanna tapersersuiseq. Ja. Tapersersorneqarnissaq qanoq pingaartigiva? Pingaartorujussuuvoq suni tamani, timersuut suugaluarpalluunniit tapersersorneqarnissaq pingaartorujussuusarpoq. Kajumissaarisuunnaanngitsut kisianni arlaatigut ikorfartueqataasut tassa uani takorpiarneq ajukkagut, kajumissutsiminnik ikiuuttut, angajoqqaat, qatanngutit, kammalaatit, avataani tapersersuisut tassa taakku ikorfartuisuusarput, angusaqarnissaannullu aamma kaammattuisuusarlutik. Taamaattumik taakkua timersortut ataasiakkaat avataaniittut, holdilluunniit avataaniittut taakkua tassa toqqammaviliisuusarput pingaarutilerujorujussuit, taakkulu immaqa ilaatigut eqqumaffiginngilaartakkagut. Allan Juul, erserippallaanngilaq, kisianni tapersersuisutut aamma siornatugullu tikisarparput. Allan Juulitullu tapersersuisinnaasut qanoq pissarsiarineqarsinnaapput? Immaqa amerlanerpaatigut ikiuerusuttut, tapersersuerusuttut amerlasuut pioreerput, ilaatigut immaqa aperineqarnissartik ulaqqiinnartarpaat. Taamaattumik uanga isumaqarpunga tigussaasut qanittumi peqareerpugut. Taava aperiinnagassaалlutik amigaatigigaanni. Aperisinnaanngikkaanni massakkut isiginnaarpata qanoq oqarfigissavigit? Tunuarsimaarasi timersortartunut, timersoqataasunut imaluunniit kajumissaarusunut aperiniaritsi, atorfissaqartuaannaavipput, sumiluunniit timersoqatigiiffiit imaluunniit timersortut qanorluunniit ingerlalluartigigaluarpata arlaatigut tapersersorneqarnissaminnik pisariaqartitsisuaannarput. Taamaattumik soqutiginnikkaanni takanna aperiartuinnarneqarsinnaapput. Peter Olsen, illit aamma timersortartutoqaavutit. Tapersersorneqarneruna taanna qanoq pingaaruteqartigisartoq? Tassa qanoruna. Taanna aalajangiisuuvoq. Tassa taanna immaqa taama oqarnerani assigiinnarpaa, qanoruna tapersersorneqanngikkaanni, isumaqarpunga annerusumik tassami ingerlariaqqittoqaqqissinnaanngilaq. Taamaattumik tapersersorneqarneq taanna pingaarutilerujorujussuuvoq. Soorunami aamma taassuma saniatigut aamma nammineq piumassuseqarnissaq, ila nammineq piumassutsiminngaanneerpoq aamma taanna soorunami aamma qanoq taanna ingerlariaqqinnissaq, kisianni taamaakkaluartoq tassa taanna tapersersorneqarnissaq kikkuugaluartumik, ila pingaartumik angajoqqaaninngaanniit taanna aallartittarpoq. Taamaattumik pingaartupilorujussuuvoq meeqqap qanoq meeraaneraninngaanniit angajoqqaatut meeqqap taassuma soqutisaani aamma peqataaffigissallugu qanoruna kajumissaassallugu aammalu tapersersussallugu. Tassanngaanniit aallartittarmat sunaluunniit tamarmi. Taava ingerlaqqikkaanni taava taassuma saniatigut inuiaqatigiit aamma soorunami aamma peqataasut assigiinngitsut peqataanissaat aammalu kajumissaarinissaq tapersersuinissaanullu aamma pingaarutilipilorujussuuvoq taama angusaqarnissamut ingerlaqqinnissamullu. Frederik Lundblad, Kimmip timersuutaa tassa ataasiakkaartiginngaatsiartoq oqaatigisinnaavarput. Una kivittaarisarneq siunissami immaqa soqutigineqarnerulissava? Tassa ukiuni kingullerni kingumut qiviallalaarutta massakkut soqutigineqarnera annertunerujussuuvoq. Fitnesscenterit alliartorput, ikiliartorput. Inuusuttunut sunniutereerpoq, mind your own business, inuusuttut saqqummeereerput, namminneq aamma akuerusullutik. Namminneq kajumissuseq atorlugu aaqqissueqqammerput, tassanilu aamma una misissueqqammerlutik maani Nuummi. Taamaattumik sunniuteqareerpoq, alliartuinnassooq, naatsorsuutigaara ilimagilluinnarlugulu suli alliartussalluta massakkut una takoreernikkagut eqqarsaatigalugit. Tassa Kim Ujarak Timersoqatigiiffiit Kattuffianni ilaasortaanngilaq. Kisianni Kimmip saqqummeernera qanoq atorneqarsinnaava? Tassa massakkut soorlu naluneqanngitsutut reklame qivialaaraanni ulluni makkunaneqqissaaq sapaatip akunnera siulianiilli Timersoqatigiiffiit Kattuffiata imaat paasiniaanerit saqqummiuppaat annertuut, suunuku pisariaqartikkigut ulluinnarni inuiaqatigiinni, timersuutit suut pisariaqartinneqarpat. Tassa innuttaasut qanoq hver sjette tassa nassinneqarput e-boksikkut taassuun. Arfiniliuppat ataaseq. Ja, immaqa taama, ja, ja. So, taamaattumik taakkua paasiniaanerit, misissuinerit assigiinngitsut aallartisarneqarput. Taamaattumik neriussuunga taakkunannga e-boksisi qivialaarumaarisi taavalu takullugu ilissi toqqarneqarsimanerlusi. Taakkuuppummi siunissami timersornerulernissami angunissaa, nunarsuarmi timersornerulernerpaassagutta, aalatsinnerpaassagutta 2030-mi. Angussagutsigit. Massakkut killissarititaa-, periarfissarititaasut siammasinnerulertariaqarput. Taava siammasinnerulissagutta, siammasinnerulissappata suunuku inuiaqatigiit pisariaqartikkaat. Taamaattumik akuutitsineq pingaaruteqarujussuuvoq massakkut uani. Imaassinnaavoq takunngisaqartugut, assersuutigalugu Ujarak ila, nukittorsarneq nunarsuarmi nukittunerpaat akuulissappat pisariaqartissimavaat taakkua. Taamaattumik taanna pisariaqarluinnaqqissaarpoq misissuineq sukumiisoq. Taava taassuma takussutilissagamigit suut pisariaqartikkigut taavalu Timersoqatigiit Kattuffianni suleriaqqinnissami suunuku sammineqartussat tassani tikkuussisoqataassaallutik. Aap. Peter Olsen, Kim Ujarak pulaartoreqqikkumaarpigit? Tassa soorunami eqqarsaatigivarput, aamma eqqarsaatigivara una massakkut piareeriarpat taamaallugaasa aamma aggersalaarnissaa aamma kaffisoqatilaarnissaa aamma oqaloqatilaarnissaa aamma ulluni taakkunani aamma misigisimasaa aamma angusimasaa pillugit aamma soorunami aamma nunarput sinnerlugu inuiaqatigiit sinnerlugit aamma qanoq qutsavigalugulu aamma pilluaqqulaarniassagatsigu aamma taamatut qanoq angusaqarsimanera pillugu. Takusinnaavara tanngassimaartitit. Assorsuaq ila. Tassami tanngassimaarnanngitsuunngilarmi. Aamma tulluusimaarnartorujussuuvoq kinima aamma isumaliorpat taamatut ila uagut inuiannguit ikitsunnguit, ila ikitsunnguuvugut ila. Taava qanoq inuiappassuarnut ila, inuppassuarnut millionilippassuarnut inulimmut qanoq pinerpa taamatut angussisinnaanera aammalu takutitsisinnaanera unammillersinnaaneralu. Kina aamma isumaliorpat aamma tassami ila nunaqqatitta akornanni aamma taamatut angusaqartoqarsinnaanera inuiaqatigiit ikittunnguulluta inuiassuarnut taamatut puttussinnaanera imaannaanngilaq, annersualaagassaavoq tulluusimaarutissaagut annertooq. Ullumi aamma sianerfigaakka oqarput tulluusimaarujussuarlutit. Qanoq tulluusimaartigivit? Timersortartut ukiuni kingullerni taamatut nunarput aappalaartua tunuliaqutaralugu saqqummiullugu nunarsuarmi tamanna saqqummertartut tamaasa tulluusimaarutigisarpagut. Ukaleq, Marie Kreutzmann, soorlu tamakku aamma tamakku saqqummertarneri. Tulluusimaarnartorujussuupput, taavalu soorlu håndboldimi kingullermi Panamami unammisoqarmat maani. Qanoq katerisitsigisoqartiginersoq. Timersorneq aamma timersornerinnaannginnami. Pisinnaasarpassuit tunniuttagaat timersornerup inuiaqatigiitsinni ulluinnarni atorfissaqartitagut tunniuttarpai. Taamaattumik paaseqqunartorujussuuvoq timersorneq timersornerinnaanngilaq, katerisitsineq, ineriartortitsineq assigiinngitsut pilersittarpai. Taamaattumik nuannertorujussuuvoq tamattalu pinngitsoqarata taamaattoqaraangat tulluusimaartarluta nuannaarluta, ja, qanoq? Tanngassimaarnarujussuaq pisarparput, ja. Yes. So. Kim Ujarak, tamaanga oqaluusernera killeqarpoq sammisamullu allarluinnarmut saasaagut. Kalaallit Røde Korsiat marsi aallartittorlu Ukrainemut ikiuiniarlutik aningaasanik katersillutik aallartipput. Ullumi maajip naggataat tassaavorlu aningaasanik katersinerup ullua naggataaq. Attaveqarfigaarput Røde Korsimi allaffimmi pisortaq Johan Barlai. Johan Barlai, tamassa. Qujanaq. Marsip aallaqqaataaniit ullumimut aningaasanik katersivusi, qanoq ingerlava? Tassa ingerlassavarput taama tigusaqarpoq. Maannakkumut 251.000 sinnerlugit qanoruna katersereerpagut. Annerusumik oqartarneratup inuinnaanerup taamatut Ukrainemut ikiuinissamut tapersersuipput, taava tassani suliffeqarfiit pingasut aamma tapiisimapput. Kingullermik pulaartorigassi tassa oqaluttuarivat aamma niviarsiarannguaq qimmimik aneerussisimavoq oorinnataanilu ilissinnut tunniullugit. Arlaannik aamma assingusumik pisoqaqqippa? Ja, tassa uani una ilanngutilaassavarput taanna niviarsiaraq qimmimik aneerussisoorluni 106-innissimagami. Taava atuaqatini ilagalugit takkuppoq. Taava taassuma kingorna 600 koruunit atuaqatigiillutik oqaraannamminik kaasarfimminninngaanniit Ukrainemut nakkartassat tunniukkiartorpaat. Killitsinartorujussuuvoq taanna aamma inequnaqaat. Taava maannakkorpiaq akunnerni ukunani NC-miippoq aamma taanna niviarsiaraq, aamma taamatorpiaq nammineq pinnguassamminik. Taava taamatut aamma atisaminnik tuniniaalluni taakani katersivoq. Taava unnummut katersiuniarneq naannginnerani aningaasat qassiissagaluarnersut aamma taakkua nakkartissavaat. Qujamasunnartorujussuaq inequnaqaaq tassa Panu, maannakkut immaqa suli NC-miippoq, pisiffigineqarsinnaavoq aamma. Unnummut taakkua tunisassai pissanganaqaaq qassiissanersut, pikkoreqaaq inequnaqaaq. Aamma nuannersimassaaq taamatut meeqqat ikiuerusullutit ilissinnut attaveqartarneri. Assorsuaq nuanneq taannartaa, oqarnittut killitsisimanarpoq taamatut meeqqat ikiuerusussuseqarnerat aamma malunnarpoq avataani meeqqat pinerat malinnaaffigisimagaat. Sorsunnersuunnginnerisaanik. Johan Barlai, aningaasat taakku katersasi 250.000 missaanniittut sumut atorneqassappat? Tassa, tassani siunertaraaq taamatut Ukrainemi sorsunnermi qimaasunut, arlaatigut aamma sorsunnermi nunasut iluaniittut taamatut ikiuiniarnissamut taakku atorneqarnissaat siunertaralugu aqagu Dansk Røde Korsimut tunniutissavagut. Kalaallit Røde Korsianiit Johan Barlai, qujanaq toqqaannaq attavigisinnaagassi. Uagullu qujanarujussuaq periarfissikkatsigu, tassa suli periarfissaqarpoq ikisinissamut, kontunermut Facebookitsinniippoq aamma taanna. Qujanarujussuaq. Timersornermut uteqqissaagut, tassa Sisimiuni akunnerup naanerani U12-it, tassa 12-it tungaanut ukiullit, 12-it ilanngullugit ukiullit kiisalu U10-it Sisimiuni assammik arsarlutik unammersuaqqammerput. Aallartikkatta aperivakkit illit, Frederik Lundblad. Ja. Arlaannik attuumassuteqarnersutit. Ernerit tassa ilaasimavoq. Ja. Arlaannik angerlarami. Takusinnaavisi inersimasunngujallassimasoq? Tassa aatsaat siullerpaamik uagut qimalluta imaluunniit, ja, qimalluta nammineerluni angalaqataagami. Inequnartorujussuuvoq, ja, soorunami misigisaqarsimavoq annertuumik, ila nuannertorujussuarmik. Aamma taakaniinnerminni malugisinnaavarput Sisimiut halliani taama stemning nuannertigisoq, pissanganartigisorlu akornanniiffiginikuulluni. Angerlarami suu malunnarpoq. Aap ippassaq unnukkut aatsaat tikikkamik qasuvoq. Suu kisianni malunnarpoq alliallassimasoq, ila soorlu qanoq imminut tatiginera taavalu tassami misigisaqarnikuunera taanna iluaqutaavoq. Angajoqqaat qanoq misigisimanarpa erneq aallarteq unammiarluni? Pissangavunga assut, assorujussuaq angajoqqaat uagut pissanganikuuvugut, aatsaat namminiilerami, nukarlequtaalaarami aamma malunnartumik. Taava qaqugu sianerfigissavarput, imaluunniit sianernaveersaassuugut, ila qanoq ippami taava, taakkua taavalu taamaallaat arsartut livernerani isiginnaaqattaaratta, assorujussuaq tiguartisimaqattaarpugut. Ja. Peter Olsen, illit meeraallutit timersortarlutit oqaatigivat. Qanoq eqqaamasaqarfigivigit meeraanni timersortarnerit? Ja, tassa silattorpunga timersornermut nuannarisaqarlunga timersortuulluta. Aamma aqqusineqatigiit ila qanoq meerarpassuugatta, nukappiararpassuit soorunami aamma niviarsiararpassuit. Tassa taamanikkut uani aqqusineqatigiinni meerarpassuusugut timersoqatigiiffeqartuusaarpugut, soorlu SAP-mik taagukkatsinnik. Tassa Samuel Zweiermiuuvugut, Samuel Zweierimi arsaattartut peqatigiiffiat, imaluunniit Samuel Zweierimi arpattartut peqatigiiffiat. Tassa SAP-ermiuuvunga, SAP-ermiuullunga peqorpunga. Tassa qanoq oqassagut, taamanersuarli timersorneq assigiinngitsorpassuartigut, sorpassuit arsaanneq, ila arpanneq, sisorarneq, sangusaarneq, langaannerneq, assigiinngitsorpassuit tassa meeraanermi nalaani aamma aallunnikuu ingerlannikuullugillu. Unammiaqqaarnerit eqqaamavit? Aap, ima arsamut unammiaqqaarnikuuvunga Maniitsumut. Aammalu tassa aamma taamanikkut pisimavoq immaqa 70-ikkut immaqa qiteqqusilernerani inuusuttuaraallunga. Aatsaat Sisimiut taamanikkut aamma qimaqqaaqqaarpara taamanikkut tassa Maniitsumut arsamik unammiartoratta assorsuaq nuannerpoq aamma alutornarpoq aamma pikkunarlunilu. Illimmi unammiaqqaarneq eqqaamavit? Ja, tassa 1989-imi GM-eriaqqaarpunga aamma Maniitsumut, aamma taamanikkut Langrendimi ataarnermi unammiaqqaarlunga. Tassa nuannarisartorujussuullunga eqqaamavara, atsiakka ilaatigut angivallaalaartut eqqaamallugit, alliartornermiinnerup nalaaniikkami kisianni nuannertorujussuarmik eqqaamavara, ja. Aap. Meeqqat assammik arsarlutik unammisaqattaarnerat Grønlandsbanken Brøndum Børnecup 2022 ulluni tallimani ingerlanneqarmat peqataasut ilagaat Paamiormiut. Meeqqat assammik arsartartut U10 aamma U12 unammisaqattaarnerat pingasunngornermiit sapaat ilanngullugu ingerlanneqarmat klubbit arfinillit peqataatitaqarput, ilai arlalinnik holdeqartarlutik, katillugit holdit 12-uullutik unamminerillu 48 ingerlanneqarput. Qilanaarnikooqaat, mangaleret ilai pissagapput, soorunami aamma uagut pissagavugut, kisianni nuannisarnissaq pingaartillugu aamma mangaq. Nuannerpoq unammilluni misigisaqarnarpoq. Ja. Ilikkagaqarnarlunilu. Nukappiaqqat U12 bronzenanniunneranni Paamiuneersut Nattoralik nummer 4-nngorput. Nuffakkatta una kampi kingulleq assorooqaagut. Tamakku nuffappugut, quersortorujussuuvoq. Klubbit ilai nukappiaqqanik niviarsiaqqanillu holdeqartiterput, Nattoralimmiulli ataasiinnarmik niviarsiarartaqarput. Niviarsiaqqat takkuttartut ikittuaraagami. Taava una niviarsiaraq takkuttuaannartoq ataaseq peqataavoq. Iligiinnilu niviarsiarartatuaasoq aperaara nukappiaqqani ilaannini qanoq igineraa. Ajing. Qanormi misigisaqarpit maani Sisimiuni? Ajing. Nuannisarpit? Ja. Nukappiaqqani U12-ini SAK-meersut unamminerminni ajorsarsimanngivipput, Nuummiullu Nuuk finalerfigissamaaraat Unu aperaara. Massakkut aamma ajugaaffigissagavisigit? Naluara, sukariataarsimassanngippata. Unu nukappiaraqataasa oqarfigerpallappaat unammeqqaaramik isertitani oqaluttuareqqullugu. Torrattumik? Asuki. Ja? Ilimanaq. Unup ilia Pualu isaatitsilluartarsimavoq. Isaatitsinerpaasarpit? Naa, ilaannik. Ilakka aamma målertitarakkit. Kuultinnalerunarpisi? Naluara. Ilimanariaannaavoq. Sukataavatavataassaagut. Qaassuunnagu. Ajugaasut nuannattaqaat ajorsartullu ilai qialaartaraluarput, Paamiormiullu ajugaasimanngivikkaluarlutik sukataartunut ilaapput. Soorunami qianertaqarpoq meeqqanut, aamma uagutsinnut soorunami sukataarusulluta, ajunngitsumik takutitserusulluta aamma sukataaqataavugut. Kisianni piffissaq annerpaartaa nuannisarpasippoq assut. Paamiunilu assammik arsartartut amerlanngikkaluartut ukiut apeqqutaatinnagit sungiusartarlutik Paarnuuna oqarpoq. Juniorertaqarpugut pingasut sisamat missaanni. Taava taakku peqatigalugit sungiusarfattarput. Ikinneq apeqqutaallutik ataatsimoortariaqartarpagut. Taava ukiut kaajallakkiartornerani aamma silageqattaaleraangat ikiliarteqqilertarami, aneernerulertarami meeqqat, taava tassa ataatsimut sungiusartarput. Soqutiginninnermi qanoq ippa? Nikerarsinnaavoq, nikerartarpoq, kisianni aalaakkaasumik peqarpugut takkuttuaannartoq. Taakku tassa aalakkaanerpaat ima unammiarteqataapput. Meeqqalli Paamiuni amerlanerusut assammik arsartalernissaat ilimanarnerarpaa. Soorlu arlaannik susoqarsimatillugu malunnartarami takkuttartut amerlisartut. Taava kisianni neriuutigivaannarparput suli amerliartorujuussasut. Taava iluatsinniarsarisariaqassavarput. U10-ni niviarsiaqqani pissartanngorput GSS hold 2, nummer 2-nngorput Kaassassuk hold 1, nummer 3-nngorpullu SAK hold 1. U10-ni nukappiaqqani pissartanngorput SAK, nummer 2-nngorpullu GSS. U12-ni niviarsiaqqani pissartanngorput GSS hold 1, nummer 2-nngorput SAK, nummer 3-nngorpullu GSS hold 2. U12-ni nukappiaqqani pissartanngorput SAK, nummer 2-nngorput Nuuk, kiisalu nummer 3-nngorput GSS. Maanna Sisimiunut attaveqarfigissavarput unammersuarnermi ataqatigiissaarisut ilaat Uliina Johansen Silassen. Uliina, tamassa. Qujanaq. Unammersuarnissaq qanga pilersaarusiorlugu aallartippisiuk? Februarimi Eerip aggersarpaatigut angajoqqaajusugut UT U12. Tassani agguataarneqarput suliassat angajoqqaat kajumissutsiminnik ikiuuttut tigorusutatik tiguaat. Tassa oqaatigivat angajoqqaat, kisianni kikkuullusi una piviusunngortippisiuk? Tassa SAK niviarsiarartaa UT taava nukappiaqqani UT taava U12 niviarsiaqqat nukappiaqqallu. Una imaanngilaq tamaavissuatta ikiuuttugut kisianni ilaannakortumik takkuttartoqarpoq. Aap. Una tassa unammersuarneq ingerlalluarsimasoq ilanngutassiami takuarput. Kisianni taamani piareersilerassi klubbinit qanoq tiguneqarpa? Tigulluarneqartoq malugisinnaavarput soorunami ilai soorlu Nagdlunguarmiut peqataarusukkaluarput kisianni angalagamik taakku atuariartorlutik taamaasillutik peqataasinnaanatik. Tassa nuannaarutigineqarpoq una aaqqissuussaq. Tassa unammersuarnissaq sukkasoorujussuarmik pilersaarusioriarlugu piviusunngortipparsi. Tamanna tigulluarneqarpa? Suu, tassami imatut ingerlasarsimagami qeqqani soorlu kingullermik Maniitsumiissimavoq taava Sisimiuniittussanngorpoq. Taava aappaagu Nuummiittussatut oqaatigineqarpoq. Unammigiat meeraapput. Tamatta nalunngilarput meeraalluni ajorsarluni aamma pikkunarsinnaasartoq. Una unammersuarneq ineriartuutigisimassavaat aamma? Tassa taamaappasippoq soorunami ilaatigut qiasarput. Uagut aamma nammineq ernerput qiasarmat aallartinngitsorli oqarfigivara qiaqqunngingarakku. Eqqaamassavaa ajorsarluni ajugaasoqartarmat. Inissaqartinneri, nerisaqarnerillu qanoq ippat? Inissaqartinneri ajornanngilaq, kommunerput tassami meeqqanut tapersersuisuugami timersornermut, taamaammat ajornartorsiutaanngilaq, taavalu atuanngiffeqaramik amerlanerit Skole 2-mi inissisimapput, utoqqaat ornittagaannilu taavalu Amerlumi. Taamaakkami ajornartorsiutaanngilaq inissaqarnera, kisianni nerisaqarnertik nammineq ingerlappaat, taava kisianni aamma Aalasap tapersersuineratigut taamaasilluni soorlu ullaakkut aamma saqqummiiffigineqarlutillu taqualioqatigiittoqartarpoq peqqinnartumik nerisaqarnissaq eqqarsaatigalugu. Siunissami taamatut angajoqqaaliullusi pilersaaruteqaqqissavisi? Tassa maaneeqqilerpat naatsorsuutigaarput ikiuuteqqikkumaarluta. Kisianni aamma qujanartorujussuupput uku, soorlu Eerikkut misilittagaqarput nalorninermik attavigalugit, immaqa Aqqalu Silasenni, Nuunu Motzfeldt Skovgaardilu aamma ikiuulluarneratigut taamaattumik annappaatigut suli kusanartumik maanga tikisitsinitsinni. Soorunami uagut nutaraannaagatta angajoqqaat suna tamaat nalunngerinnginnatsigu. Aamma Suulu ikiuuppoq, tassa taakkuupput qujanartorujussuit misilittagallit. Tassa angajoqqaajullusi una suliaq naammassivarsi. Naggataatigut imminut naapeqatigisimassuusi arlaatigut oqaluutilaarlusi? Imatuunngilaq, ikittunnguulluta soorunami ippassaq naapippugut soorlu katersuiniaqqinissat allallu, Aqqalukkut Nuunulu imaattortoralugit siunnersuisoralutigit ippassaq madrassit siulliit aqqussoreerlutik. Uliina Johansen Silassen, qujanarsuaq Sisimiunut toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagassi. Uaguttaaq qujavugut. Qujanarsuarlu. Ja, Frederik Lundblad kiisalu Peter Olsen. Tassa oqaatigineqarpoq ajorsartarluta ajugaasarpugut. Meeqqat taamatut ajorsarnissaat ajugaanissaallu oqarfigilluarnissaa qanoq pingaaruteqartigisarpa? Tassa tapersersuisut taakkua aamma tapersersuinissaat piareersaanissaat kisianni soorlu aamma siunilinnut oqaatigereerput ila timersornerinnaanngilaq nakkarfeqartarpugut, orluffeqartarpugut, qiluneqartarpugut, qioqatigiittarpugut, angajoqqaanik imaluunniit holditut ila taanna tassa taassuma timersornerup tunniuttagai. Taamaalilluni aamma misilinneqartarpoq unammillernartumik naammattuuineq. inuunerami taamaappoq. Qaqeqqittarpugut, aamma orloqqittarpugut. Taanna ilinniagassat ilaat pingaarutilerujussuuvoq. Timersornermut naalakkersuisumut apeqqutigerusuppara. Timersornermut qanoq pingaaruteqartigisoq? Tassa pingaarutilipilerujussuuvoq. Aamma timersornerinnaanngitsoq kisianni qanoruna meeraanermi qanoq pitsaasumik nuannersumillu meeraanissaq taanna pingaaruteqartupilerujussuuvoq inuunerup sinnerani qanoq inersimasunngornissamut qanoq inuuneqarnissamut aamma toqqammaviliisuusarami. Taamaattumik aamma taamatut inersimasunngorluni pitsaasumik inuuneqarniaraanni aamma qanoruna timersorneq aamma tassuuna ilaasut aamma ilapittuutaasarami aamma iluaqutaasarami pitsaasumik inuuneqalernissamut aamma timersorneq ila timikkuinnaanngitsoq kisianni aamma tarnikkut anersaakkullu aamma qanoq peqqinnarluni aamma iluaqutaagami soorlu aamma Frederik aamma aatsaannguaq taanna aamma eqqartoreerigaa ila qanoq kisimiinnik kiserliorneq imaluunniit avataaniittutut misigisimaneq taanna sumiluunniit tamanna peqqinnanngilaq aamma pitsaasuunngilaq. Taamaattumik timersoqatigiiffinnut timersornermullu ilanngukkaanni ila taamaalilluni qanoq ataatsimooqatigiinnernut akuliunnerusarami. Taavalu aamma ikinngutitaartornerit, kammalaatitaartornerit, ataatsimoornerit taava tassani nuannaarneq qanoq peqqinnartoq immersorneqarneq tassani ila aamma qanoq pissarsiffiusarami, taamaattumik sukkut tamatigut timersorneq iluaqutaasupilerujussuuvoq inuunermi. Aamma qanoruna soorlu inersimasuulluni taanna malunnarpoq annertuumik soorlu ulluinnarni qanoq inuunermut nukissaqarnerulertarneq aamma sulinissamut aammalu ulluinnarni aamma qanoq nuannaarnissamut annerusumik nukissaqarnerulerneq ila qanoq napparsimakulajunnaarneruneq ilaa ilanngullugit sorpassuartigut timersorneq aamma timikkuinnaanngitsoq anersaakkut timikkullu anersaakkullu aamma peqqinnarpoq iluaqutaavoq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq ila soorlu uanga timersunngitsuuleraangama ilaanni sivitsulaaleraangat soorlu nikalloriartuaalertarpunga. Kisianni timersorsimatillunga timersorsimaagama soorlu qaqisutut ileqqittarpunga soorlu nuannaaleqqillunga nuannaarnermullu pulaqqillunga. Tassa taanna uanga taanna nammineq misisartagara malugisartagaralu timersornerup iluaqutaa. Aap, unnuk manna qujanarujussuaq pulaartuisinnaagassiuk. Qujaffigerusuppakkalu aamma toqqaannartumik illoqarfinnut allanut attaveqarfigisarput. Sisamanngorpat unnukkut Illeq aallakaateqqissavarput. Qilanaartuutigalugulu oqaatigisinnaavara Nilak Festival Nuummi ingerlanneqartussaq sammiumaarparput. Taamatullu aamma Savalimmiuni kalaallit marluk isikkamik arsaattartut timersorneq aamma sammeqqissavarput. Tassa sisamanngorpat aallakaatitsileritta isiginnaarniarisi. Unnuk mannalu isiginnaarsinnaagassi, qujanarujussuaq.